Bore da gyfeillion a bore da Casnewydd. Wrth i ni edrych ymlaen tuag at etholiadau fis Mai, mae hi'n wir anrhydedd gen i fod yma ar lwyfan y gynhadledd i hyrwyddo merched mewn gwleidyddiaeth. Ers i mi gychwyn rhyw 9 mlynedd yn ôl fel cynghorydd sirol draw yng Nghonwy, rydw i wedi dysgu cymaint. Fe ddoes i mewn i'r swydd fel hogan naif, ac erbyn hyn, rydw i'n ddynes ifanc, sy'n lawer iawn callach a chydig mwy safi am byd y politics. Roedd genna isio newid y byd yn wir i chi, a dysgu nes i ar gyfer newid y byd, fy myd bach i beth bynnag, bod rhaid dysgu gweithio mewn partneriaeth gyda phob math o bobl, o bob cefndir, iaith, wed, diwylliant, crefydd ac wrth gwrs, tras wleidyddol. Tipyn o sialens meddech chi, ond pwy yn wir sydd ddim yn hoff o sialens, bob hyn a hyn beth bynnag. Dwi'n deud reit aml mai dyma yw'r swydd orau yn y byd, ac wedi 9 mlynedd yn y gwaith, dwi'n dal i ddeud yr un peth. Yn wraig ffarm hefo 3 o blant ifanc 9 mlynedd yn ôl, roedd gwaith a hyblygrwydd yn holl bwysig. Cyfarfodydd yn cychwyn am 10 o'r gloch y bore, a'r gallu o fewn rheswm i ddewis adethol amseroedd cyfarfodydd lleol. Handi ofnadwy i fam mwyn gweithio gwmpas oriau ysgol, gwersi nofio, gymnasteg a bywydau byrlymus ei phlant. Mae'r swydd yn cynnig toreth o hyfforddiant, dulliau cyfathrebu, diogelu plant, democratiaeth, gan enwi dim ond rhai, ond efallai y peth mwyaf y dysgwch chi wrth ddod i'r rôl cynghorydd sirol yw amdanoch chi eich hun. Fe ddysgwch chi bod ganddoch chi dan yn eich bol ar gyfer ymladd dros y pobl hynny a ddoth allan ar ddiwrnod o fai i bleidleisio drostach chi. I'w gwasanaethu a'i cynrychioli ac i fod yn lais sydd ein twy, oherwydd yn aml iawn, chi yw'r unig lais sydd ganddyn nhw. Fe ddysgwch chi eich bod yn wariar, oherwydd ym mhob Cymro a Chymraes mae yna wariar, sy'n mynnu ymladd dros yr hyn sy'n iawn, yr hyn sy'n deg, a'r hyn sydd am weld parhad i'r iaith, y diwylliant a'r ffordd o fyw o fewn ein cymunedau Cymreig ni. Fe ddysgwch chi bod gennych chi glust i wrando. Mae'n rhaid i bob cynghorydd gael clust i wrando, ac wrth gwrs, clust i glywed yn ogystal. Fe ddysgwch chi hefyd bod rhaid i chi gael synwyr cyffredin. Wel, heb hwnnw, mae hi bron ar ben arnoch chi. Y peth pwysica un ar gyfer pob cynghorydd yw bod rhaid gwrando ar eich greddf perfedd, y gut instinct. Hwn yw'ch ffrind gorau chi bob amser. Does yna'r un 2 ddiwrnod sy'n debyg o fewn llywodraeth leol, o fod yn trafod toiledau cyhoeddus i lifogydd i faterion plant mewn gofal. Mae pob diwrnod yn wahanol ac yn ddiddorol dros ben. Yn ystod fy nghyfnod i hyd yma, rydw i wedi bod yn aelod o nifer o bwyllgorau ac hefyd wedi cadurio pwyllgor craffu am rai blynyddoedd. Erbyn hyn, rydw i wedi gweithio drwy'r rancs i fod yn aelod o gabinet y sir, yn cydweithio mewn tîm o ddynion sy'n gefnogol bob amser. Rydw i hefyd yn arweinydd grŵp y blaid o fewn y sir, sydd yn wir anrhydedd. Mi fyddai'n falch o gael deud bob amser fy mod i'n cynrychioli ardal wledig fendigedig, sef Llanefydd a Llansannan, y ward agosa yng Nghonwy at y nefoedd yn wir. Ward yw hon sy'n amaethyddol a chanddi doreth o ddoniau lleol, a chanddi hefyd gymunedau cryf cadarn o'i mewn. Rydw i'n gredwr mawr bod rhaid i'n cymunedau ni fod wedi'w grymuso
mwyn mabwysiadu cyfrifoldebau, magu hyder ac enyn balchder. Mi fedrwch chithe wneud unrhyw beth os mai dyna yw eich dymuniad chi. Mi fedrwch chithe newid y byd. Yn wir, mae'r byd yn aros amdano chi dros Gymru a'i bobl. Diolch i chi yn ofnadwy am eich grandawiad. Mae hi rwan yn bleser gen i gyflwyno dyn ifanc llawn brwdfrydedd a'n dyfodol ni, sef Aron Wyn.